Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Ya, terima kasih sekali agi menyadi selamat betemu baru kitai ba ensera Serinau tu kujung ke agi nya ba tusun ke empat. Tadi aku udah ngirum ensera Keling enggau Bunsu Mayas. Apu nya ya bendar kitai dua tusun. Tusun siti nyin tusun siti tu. Tang enda ngawa. Maya aku ke ulih aku sigi nganjung. Terima kasih menyadi ke sukung kita kita kena skip iklan. Haa mayuh enda skip iklan diatu. Terima kasih agi bala kita. Neh. Nemu amat kita menyadi laban aku meda ba analitik udah betambah kenda skip iklan diatu. Mentas amat kita menyadi. Nya utai ke deka aku. Aku ka merindang orang baka kita nya. Lalu baka kita kenda rindu ke nya menyadi bisi butang dislike nya au. Tekan butang dislike nya menyadi. Anang ngiruh diri empu. Pia mega ti kita ka komen baruh nya aa tau komen menyadi. Nganu aku tau mega udah nya di hide aku di block aku ID nama nya telefon kita badu agi kita meda channel aku ngena telefon nya semadi kita meli telefon baru ila baru kita ulih meda channel aku. Nya baka nya aku ngaga menyadi terus terang aku madah mayuh amat da di block aku laban komen sida iya nadai bekira ka kitai Iban kitai bansa ukai bansa Iban empu komen baka nya. Nah uban utai tu free da da dinga kitai ba channel. Nyu ngaga aku baka kuli. Aa enda patut. Nya alai udah di hide aku orang nya. Mayuh menyadi nyuka semak ka dalam 30 ke 40 iku di block aku. Nadai agi ulih ninga channel aku. Nya. Nyamai agi aku merindang bala kita tu ke kenda skip iklan ke semampai komen manah amat. Aa nya utai ke patut menyadi kitai rindu begulai. Lantang ati kitai ngambika aku lanchar agi bensera rindu agi nadai macha utai ke macam macam nya. Nya munyi ku aku nya tadi ke dislike nya lebih manah agi orang nya dislike dibanding enggau komen ke ngapa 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 nya. Nang ngawa menyadi lagi ku mansi ke belakang nya naau. Anang ringat. Ti kita ringat tulis komen baruh nya aha di hide aku mega. Di block aku ari channel aku. Nya meh agi baka nya. Di enda nyemening pala aku enda pedih pala. Bah, bekayuh kitai. Nya alai, pejalai tudah Serinau. Ninggal ke menua ba rantau penyau endang chukup ngenyinu ke ati. Laban pejalai nya ukai pejalai ke nyamai, ukai mega pejalai ke lantang. Tang iya nguji ngiga pengidup ke patut. Ngemai tubuh laki iya semina kena baka bangkai menyadi. Nya alai sinu amat tudah Serinau dalam pengidup iya. Enti lebuh maya iya kelelak, iya nuduk kediri empu mega ngema laki iya ba selabit. Depupuk iya nya menyadi. Taja pen kadang-kadang ai mata iya labuh. Ngenang nasib diri empu, kena bangan lama udah jadi enggau laki iya. Tang pengidup tudah Serinau diatu ngasai ke pemedis ke bekenya utai ke ditapi iya. Enti lebuh memalam, tudah Serinau ngemerani ke diri empu mega ari diri empu kendang amat takut. Kering amat ati indu indu tu. Kada bisi kitai ke agi idup baru dunya tu ngering ati Serinau. Tang nya utai ke patut ditapi iya menyadi. Enti lebuh malam iya ngangkat ke laki iya empu ari selabit nya. Ditarit iya pua lalu diberap iya mega laki iya ke nadai benyawa ke nadai daya. Lalu bejaku mega iya ngagai tudah Belayung. Wai. Bekeni-bekeni penguji wai. Aku tetap ba tisi di. Di ulih mati. Enda patut aku mega enda ulih mati. Ngambi ketua sama ulih begulai mega ba menua Sebayan. Ngambi kena kediri aku tinggal wai. Tang ka ke munuh diri empu aku enda kempang. Engkicha di kuliah idup baru. Nya malai pejalai aku ke beketu mansal diri empu aku ai. Taja pan aku bejalai singkang aku semina enggau ai mata enggau pengelelak aku enda peduli. Amat meh aku ulih nitihka semengat di ke udah jauh ngejang ninggalka aku. Ngambi kira di nemu reti ukai. Nemu reti penyayau aku. Aku tetap mai di mupuk. Taja penadai pintu bilik kita nyadi ke enggau aku ka nulung aku. Ditu meh aku nemu pementas ati orang. Orang madah ke sayau. Tang nadai siku ka enggau aku. Ngambi seput di wai. Ka peda kediri aku. Nya meh jaku Serinau. Enti lebuh iya beserbana menyadi. Lebuh iya nunga tubuh laki iya belayung. Semina iya aja nemu ati iya empu. Nya alai bejalai mega tudah Serinau ti lebuh maya pagi maya ke siang. Mupuk ngejang ngangkat kediri empu. Niki bukit ngulu sungai ngili ai mega kadang-kadang nengah menua ke enda ditemu iya. Nya menda lama udah nya iya lalu datai ba endur siti. Lebuh ke datai endur nya dia lalu ngelilik menua nya dia. Laban umbas iya ka ba bebukit ke pendiau utai nya menyadi ulih meda rampa utai ke baruh kin. Nya baru tudah Serinau tepeda ke langkau siti. Tak ada remba tudah langkau nya diperati ke iya. Ngarap ke mega iya bisi meda orang pia deh ku jaku. Bangat lama iya udah bejalai. Ti dikira menyadi nyuka ke tujuh ke lapan hari udah bejalai lalu nadai tepeda ke mensia. Nya alai dalam ati iya anang segi ka nuju langkau nya. Nya meh singkang tudah Serinau lalu Dijampatka iya, ni anak nangka pengelengkas iya mega menyadi laban ke mai laki iya ke ba selabit nya. Kasih amai indu tu. Tang chukup kering ati. Ada singkang ke iya niti endur nya tadi. Diturun iya munggu nya kenu ku jerita laban iya ke udah berati kini tunga ke adap kelangkau nya tadi. Datai iya debaruh, debaruh munggu, nya baru iya tepeda ke ai siti. Dia lalu ngulu ai nya, reti nya tadi langkau nya endang segi ba ulu ai nya. Pia deh ku jaku enda bangat besai ai nya deh. Ada bejalai tudah Serinau, mupuk napat ke langkau ke depeda iya ari punju bukit nyin tadi. Nya meh lebuh iya ke bejalai. Dia iya merati ke bekau menasan dia bisi tampun bubur mega mua ari ili. Apo amat mensia mempu menua tu. Pia deh ku jaku. Nya mih iya bejaku dalam ati diri empu. Datai tu ai ba menua orang ngarap ke orang menua tu manah ati mega nulung tua. Sema kena manah ati nadai nya ngawa wai nguji aja. Endang enda temu pendiau mensia. Pia ku tudah ati Serinau bejaku ke diri empu. Ketambah mega pemakai Serinau nyuka nadai agi. Laban iya semina bebekal ke asi pulut ngelama tu nunga. Asi pulut nya ukai nya nakal. Bisi mega kedua tiga hari ke ulih lebuh utai iya ke ngidup ke api nya tedangang ngat ke iya ukai ngemai berau nadai. Nadai bai ku tai baka nya maya utai ati kena lantang. Nama agi deh. Lalu dulu iya ai nya kenu ku jerita. Nadai lama pejalai tudah Serinau. Dia munyi ke ninga orang benung bejakau. Nya tudah Serinau lalu ngetuka singkang iya menyadi lalu belalai ba sepiak pun kayu. Nya meh orang ke bejaku nya dinga iya munyi tu jaku orang nya. Indai, nama aku tu ada suba sigi terlalu begulai enggau dih ditu aja indai. Enda tak lama aku udah ka nanya deh nya indai tak aku enda kempang. Nama alai tua enda begulai enggau orang bukai. Aku selalu dibai di ke rumah panjai. Pulai. Tang enda kala niki ke rumah panjai kin ke debai di. Pia deh ku jaku orang nya dedinga jaku lelaki nya tadi bejaku enggau indai iya empu. Nya tudah Serinau nadai bemunyi ketut. Mending ke jaku orang nya tadi empu mensia metu pia ku jaku Iban laban jaku nya ditemu tudah Serinau. Nya meh tudah indai tuai lalu dedinga nyaut. Orang ke nyebut iya indai tentu mega nya anak iya pia ku cherita. Nya mih indai tuai tadi dinga lalu nimbal. Eh kapa deka nemu nya dum. Nadai guna ditemu di pengidup utai ke baka nya. Ti aku nusi ke di panjai cherita dum engka dia enda arap ke semua utai. Nya mai dia enda ibuh nemu. Iya ni maya dah. Ni naka aku enda ibuh nemu di indai. Nadai ulih nyu semanjai umur idup aku tu tau enda nemu utai. Aku ka menemu nama kebuah tua belangkau kediri empu. Derumah panjai di bisi ga rumah. Aku aja kena kala niki rumah panjai nya. Kati ku enda amai aku enti nyaman menua di indai, enti nyaman rumah panjai kitai. Tu peda umur aku diatu. Nyudah ka bujang ku tu indai. Lalu empai kala debai di niki rumah panjai nya. Pia dek orang nya bejaku dedinga tudah Serinau. Ada dengkah ke Serinau selabit menyadi. Empai ngachau randau nya tadi. Indai enggau anak nya. Endang enda dikachau iya. Iya ka ninga ka nama randau nya. Nya dedinga nyaut baru indai tuai nya. Sigi enda dicherita ka aku nya anang ngagai dik. Enggai nyadi dicherita aku utai nya enda manah didinga. Enti enda manah indai tusi meh kasih ka aku. Iga dih enda kasih ka aku. Tau ga dom enti deka ninga enti deka nemu. Kenu ku orang rumah panjai dia suba di diperanak ka aku. Tang kumbai sedai anak empang. Nya tua diburu orang dom. Besumpah orang rumah panjai tua suba. Semina aku aja ulih niki rumah panjai nya tang anak empang baka ke enda patut niki rumah panjai nya enda dasuh enda desagi orang. Nya alai di ke ditu. Aku enggai muai di dum laban aku nemu sapa apai di. Laban aku endang udah bejanji udah besemaya ka ngidup ke di taja pan aku merinsa kediri baka tau. Enti aku nemu di anak empang kenu ku sida iya. Nadai aku berani nyaga ngibun di dom segi udah dibuai ku ari mit suba. Tang di dini di bekenya. Enti ukai anak ampang indai. Iya nama medi lari ke dirimpung lari ke dirimpur rumah panjai ni apai aku dah. Nya. Nya medum. Aku ngelama tu endang sengaja ngai nusi ke dei. Ngambi ke utai tu endang medis ke ati dei. Tang laban dika nemu sehari tu. Apai didum enda ulih peda. Tang orang rumah panjai enda pechaya. Baka ni ka ku ka madah ke di sapa apai di. Enda da peda apai di dum. Ukai orang ba dunya mensia baka orang bukai di enda ba apai ka dunya mensia. Enda ulih peda apai di. Nya meh aku ke diburu. Sida aki sai ini di muru aku mega baka orang bukai nya enda kasih ka aku. Batang sida sinu meda aku tang sida enda sinu kedi enda kasih kedi ke dalam perut aku. Di nya ke ka diburu sida kumbai sida ngudi hari. Nya alai ngelama tu ku madah kedi udah dibunuh aku, udah dibuai aku. Enda orang nemu di agi idup dum laban di engkah aku ditu enda kala dibai ku niki ke rumah panjai kin. Kenya ku cherita iya dum. Laban aku nemu di ukai anak ampang munyi ku sida nya. Pia dek ku randau dua iku nya mindai manak didinga tudah Serinau. Apo bisi mega orang ke merinsa baka aku tu bedalam pengidup. Ukai semina aku ke ngembuan perinsa pemerinsa. Pia ku tudah Serinau. Madah ngagai laki iya mega dalam ati, nyebut dalam ati utai nya menyadi. Kasih amat tudah anak mit nya. Sapa enda menya kini. Nya meninga nyu nadai agi talat dua-dua nya nya tudah Serinau lalu ngangkat ke mak iya selabit nya tadi. Har mak iya selabit nya lalu mupuk ngelawa endur dua iku ke berandau ke bejaku nya tadi begadai ke gadai. Nya melebuh ke datai dia, dia tudah Serinau lalu ngangau. Laban iya meda indai tuai orang siku menyadi. Ibu. Ibu, aku tu Serinau ibu, mansa endur seduai ditu. Pia ku tudah Serinau. Ninga da orang ke bisi ngangau, nya tudah indai tuai tai alu malik. Oh. Au endu, lalu endu. Mansa kami duai ditu nadai ngawa, nadai nya menyadika penyalah penanggul. Lalu endu. Pia da ku jaku. Au nya meh ibu mansa endur kita ditu kati ku enda lalu ga segi amat. Nadai nadai bepadah meh aku tu ibu laban aku tu datai ari jauh. Endang tang mai nyingkang pejalai diri empu. Pia ku tudah Serinau. Nyadi meh nya selabit di belakang nyadi enda depalik ke mua orang nya enda meda nama utai ke debai tudah Serinau. Nau lalu lalu endu. Aram niki ke atas ka. Nya dom. Bai endu nya niki ke atas kin. Pia deh ku jaku. Nya betudah Serinau lalu malik ngagai lelaki siku. Nang sigi amat manah amat gamal lelaki nya menyadi. Sigat meh peda tudah Serinau. Huh? Nadai tenang manah nya menyigat nya gamal lelaki nya. Ga kering deh peda iya tubuh lelaki nya. Nya betudah Serinau ke merening ngagai lelaki nya tadi. Nya iya lalu beratika, laki nya mesti nunjuk kelangkau kin. Kin, menyadi, ke atas kin, nyin langkau kami duai indai. Pia ke tudah laki nya madah agai Serinau. Au menyadi au, ku niki ke atas. Nama utai debai dih dah menyadi, pia deh ku siku nya nanya iya. Baka ke berat amat ma deh nya. Enda munyi tudah Serinau tan nitih aja. Berat, berat nyadi lagi mending meda nama tai kerebai aku. Pia deh ku jaku. Nyadi indai tudah lelaki nya tadi agi mandi da pendai. Mandi da duai nya tadi. Nya pengawa iya. Endang te bekelakar ba jalai pendai. Tudah Serinau lalu mupuk nitih ke lelaki nya tadi niki ngagai langkau. Lebuh ke datai di langkau, nya baru tudah Serinau ngengkah ke mak iya. Laban ema ke nyadi tudung ke terangkup ke bekenya menyadi. Nya meh tudah lelaki tadi lalu ngambat ema inya tadi lebuh ai ka ngengkah ke deh lalu ngetan ke ema inya. Nya meh lelaki nya tekenyit meda tudah Serinau ke ngema orang ba Selabit. Apo menyadi nama tu tak mensia ke debai dih menyadi. Pia ku jaku. Au mensia nya menyadi. Endang mensia ke debai aku. Iya lapai dalam telabit tu dah enda dapat. Panjai cherita menyadi lagi meh aku nusi. Kira belelak dulu. Ku ka nanggung ka ngemansut ke iya dulu. Pia ke tudah Serinau nya meh nadai jugau mega lelaki nya manah amat lalu nganchau ke tikai lalu ngambi utai ke panggal tudah belayung. Nya Serinau lalu ngali ke utai nya dia. Ngali ke belayung ba anchau tikai nya tadi ke bepanggal ke utai nya. Nya Serinau lantang mega ati ketegal laki nya ke nulung tudah Serinau ngangkat ngatur tudah belayung ke gali. No. Nama agi deh seput tudah Serinau berasai lantang laban ke udah datai ba langkau orang. Aa kenu ku jerita, nyunda mega lama, dia deh indai tuai tadi lalu datai ari pemandi iya ke dependai din. Endo baru datai ku tu mandi endo lagi meh kitai berandau ba iya gedi udah datai da belangkau tu ditu. Nya meh lebuh da indai tuai nya ka tama nya meda bisi lelaki garing garing garing. Tetengah tikai nya dia. Apo endu. Nama tadi ku meda siku di datai nama bisi siku agi ke enggau di pia. Au, bisi siku magi enggau ku ibu nya mah ke dema ku tadi ba selabit. Au pia nadai ga ku meda di ke ngema nya tadi endu enda merati ke iya. Ga di benung mandi indai ibu pia da ku jaku. Au, nadai ngawa nya. Nya meh sepengudah ke baka nya, tudah indai tuai nya tadi lalu beratur mega ngereja ke utai ke di dapur. Endang ngawa endu dia medi duduk enggau bala di dia engkai enda dapat. Aku bisi ngintu utai dapur ditu. Pia dok indai tuai nya madah ngagai tudah Serinau. Ina ngawa ibu aku ulih nulung Endi di dapur dia, sigi baka nya mah orang tu ke debai aku tu. Pia deh ku jaku. Baik bisi menyadi nya mega ulih meda iya. Nya mah agi deh tudah Serinau lalu enggau indai tuai nya ke dapur bebela. Lantang amat ati kenu ku jerita. Tembu ke bebela lemai nya, nya meh tudah Serinau Lalu bebai makai mega tudah. Duai dua nya menyanak ngemai Serinau makai. Nya kenu ku jerita. Indai tuai iya ngasuh ngerah mega kaban iya ke gali nya pia ku jaku lebuh kena nemu sapa nya. Segi baka nya iya ibu. Enda alah gerak. Lak ke gali ngenat ke diri empu. Pia ku tudah Serinau. Enda lapa enda ulih gerak da anak. Lapa enda ulih gerak. Pia ku jaku. Enda lebuh mindai tuai nya ke nanya baka nya, nya da peda iya mega gamal indu nya tusah ati. Maya nya mega ai mata tudah Serinau bisi dipeda setitik dua. Ngelabuh kediri empu. Nyunda kempang indai tuai nya nanya panjai agi. Cherita tudah Serinau. Au makai dulu endu. Anang ngira nya minta ampun aku. Engka tanya aku nya bangat tak enda ngenyamai ke ati di endu. Makai dulu kitai tiga. Lagi mah nusi semua utai. Pia deh ku indai tuai nya mentas amat. Nya mah kenu ku jerita. Sepengudah ke tembu makai semua utai dadu dibasu dituchi. Serinau mega ke nya nemu amat nulung indai tuai nya. Iya mudah terenah semua utai udah baru sida tiga nuduk kediri empu. Nya baru Serinau madah ngagai seduai iya. Ibu, nyadi aku tu Serinau. Bejalai aku tujuh hari, tujuh malam tu nyuka ke lapan hari, nyuka ke lapan malam mega. Baru ku manggai kediri empu ba menua kita ditu ibu enda nemu menua kita tak bejalai engka tak bejalai aku ari menua kami. Nya alai aku enda ngelala kita ibu enda kala aku ngelawa menua tu kitu. Laban aku endang jarang mindah ngelawa menua orang. Pia ku tudah Serinau. Nyadi pejalai aku ibu nya medi meda. Nya laki aku nya ibu ke debai aku nya. Nama laki aku nya Belayung. Tang kebuah pejalai aku ibu enda nemu nama pemedis iya. Kami serumah nadai daya. Iya lalu enda muka mata iya ari peninduk iya ke suba nyentuk ke sehari tu. Ka ngumbai nya parai nya nya medi meda baka nya ibu seput nya bisi kedap nya bisi. Nya maku tu ke datai ngiga menua. Engka bisi orang ulih ngubat iya. Ulih belian ulih beratika iya. Pia ku tudah Serinau madah ngagai indai tuai nya. Sinu ati tudah indai tuai nya ninga Serinau munyi nya. Apo anak dema di ari menua di nyin menya dana. Pia meh ibu tang tak dema ku ari nyin. Nani bala kaban belayan di kebukai nadai enggau. Berani amat gedi kediri iri ngemai iya. Iga ti enda nangi neresa babas neresa kampung puang. Enda temu kitai jelu antu munsuh semua. Pia deh ku indai tuai nya madah ngagai tudah Serinau. Nya mih ibu, nadai aku peduli ke nya. Laban aku ditu ka ngiga pengidup laki aku. Engka bisi orang bukai ulih mulai ke semengat laki aku. Nya alai aku ngenatai ke diri empu ba endur kita ditu. Ti dinemu orang ulih ngubat ibu madah ka aku. Ngambi ke nyamai aku mega. Ti enda alah ubat orang ami orang tak madah magang ke enda alah ubat ami ku enda ngarap ka. Pia ku tudah Serinau madah ga indai tuai nya. Pu anak enda kala ku nemu penyakit baka tu. Ya nama padah manang menua kita din dah nak. Iya nya mah kurang semengat enda pulai nya indai ibu. Pulai ke menua sebayan kenu ku sida iya. Tang aku enda nemu amat ke enda leban nya ke pelian ke manang naka ikas pemandai sida ke din. Tang menda alah sida iya ka ngambi nya pulai semengat nya. Nya mah aku tak tak bejalai. Enda nemu kini tunga ke patut digiga aku. Kenu ku sida udah mupuk. Pia mega orang dalam mimpi aku madahka, aku enda tau enda ngiga menua Batang Mandai. Endur Bukit Mandai ngambika aku ulih ngiga semengat laki ku pulai. Pia da ku jaku Serinau. Nya menyung ngenung tudah indai tuai nya. Ninga Serinau ke bejaku munyi nya. Enda kala didinga iya cherita ke munyi nya menyadi nyelai amat. Apo endu. Enda ku nemu menua ke digiga dinya endu. Nadai nya semak menua kami. Enda ku nemu dini menua Batang Mandai ke disebut dinya. Ti semengat ro kedah parai endang tak disebayan di enda makun mundur nya. Pia dek indai tuai nya. Nya menembiak tadi ke lelaki nya lalu madah agi indai iya. Nah indai, menyadi nya udah madah ke nama diri empu. Enda patut tua enda madah ke diri empu ga. Sinu amat aku meda iya. Pia deh ku jaku lelaki nya. Nyadi menyadi laban indai ku tadi nadai madah ke nama diri empu. Nyadi aku jinggau nama aku menyadi deka ngau ke indai aku. Nyadi indai aku tu enda kala madah ke nama diri empu ngagai aku sekumbang ku udah ada. Enggai enda madah ke diri menyadi. Pia mega aku tuna nemu sapa nama apai aku mega. Sekumbang aku udah ada. Tang semina aku tu enda nemu tang nemu nama diri empu sekumbang indai ku ngangau tak jinggau. Wat jinggau wat jinggau ku indai aku. Nadai orang mega kala berandau enggau aku laban nadai orang begulai enggau aku ba langkau ditu. Semina indai aku kekadang ngabas aku. Pia ke tudah Jinggau madah ngagai Serina. Apu unggal Jinggau. Iga nya munyi nya. Munyi nya meh menyadi kati ke ku enda madah munyi nya. Ga indai aku enda kala mega madah ka sapa apai aku. Pia deh ku jaku. Nya meh indai tuai tadi nensam. Nentuka merening anak iya empu. Laban anak iya semampai rerangai menyadi nanya ke sapa apai iya. Tang indai semampai madahka apai iya ukai orang dipeda. Nyentuk sehari tu enda nemu nyebut sapa apai iya. Nya, nya utai ke nyadi. Au, iya dini menua rumah panjai seduai deh, ibu. Menyadi, pia ku Serinau. Bisi meh rumah panjai kami nadai jauh ari tu. Ti bedarat nadai nya datai setengah hari datai ba rumah panjai kami. Tang aku ditaruh indai aku ditu dibekat pekat indai aku enda tau niki ke rumah panjai kin. Nya aku enda kala niki rumah panjai kin ke menyadi. Orang enda mengelala aku. Aku enda ngelala orang. Pia ke tudah Jinggau. Oh. Nama alai nya bekenya adi bu? Tudah Serinau madah. Ukai nama nya endu aku enda ngemai ke rumah panjai. Laban sumpah reba rumah panjai enggai ketulah. Iya suba dikumbai orang ngena ampang. Laban aku enda madah ke sida iya sapa apai iya. Iya ditaban ka aku suba kitu endu. Laban aku enggai munuh iya. Lebuh maya agi dikandung. Asuh orang buai aku iya suba tang aku enggai muai. Laban ku ngira iya anak aku. Pia ke tudah indai tuai nya bejaku. Nah enda patut ke dina nemu sapa laki di ibu. Kasihan nyadi nya enda dipadah ke di mana-mana. Pia ke tudah Serinau mega nyupan sut ari utai ke diperandau sida tentang Melayu. Nya nyu ngenang dua dua nya menyanak. Bisi mati ku ka madah endo. Tang aku nangi ke dum tunda pechaya nama utai ke disebut aku. Pia deh ku jaku. Nah nadai ke enda pechaya dibu ti dimadah manah. Padah ka aja. Nya meninga ke munyi nya. Nya meh ibu nya tadi lalu berunding mega. Iya lalu merening anak nya merening mega tudah Serinau. Laban di ke tetemu kami duai endu. Nya alai ke ingat ke tundu anak madah ke orang taja pedi temuai baru datai ba kenduai. Tang, engka patut mega ku madahka iya. Dum, Kebendar iya dum, apai di ukai ba menua kitai ditu. Din menua apai di suba. Ke madah ke terimpu ba mimpi aku. Endang dipanggau libau din. Din mah apai di. Nyadi di anak ke diberi orang ngagai aku dum. Laban maya aku bemimpi suba aku ngekah beras. Besai beras nya dalam mimpi aku dikekah aku dempa aku. Nya ke nyadi di dum. Ha. Neh sapa nyadi indai ke meri di beras nya. Kenu ku orang ke dalam mimpi aku. Iya madah ke terimpu laja. Nya alai di mana laja dum. Lalu indai di lulung dum. Nya orang ke meri ku pemakai dalam mimpi ku dipanggau. Nam nyadi nya agi ka ninga. Aah ngai ngawa nganti ku nyambung baru ba genteran Sera Serinau tu menyadi. Ba enggau nya mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi. Mupuk aku.